Alangliphan eson sonni jumesen jumesen alamthe sitame arjupon-ik longpo. Lasi arjupon-ik lonang alangliphan, ilitum kachinghon nai phumuji aphan arjupon-ik lonang. Kardom Karbi Anglong, aphrangsi chorolo Karbi Anglong arat aphan tame, neliphan ador keson nai avote, nangkejok pen nangkepahai pen neli tame PM chodun longlo, mate India Prime Minister manlo, lasi aphrangsi choro-iklo. Kardom Karbi Anglong, nanglitum jongsi neli channel akimi lang pulo tangte, neli channel subscribe-ik tha.